Eh, abih lu bareh ya. Indak lo ado tu. Cubo utang bareh ka mak lu, kali ka dapek. Ka dapek je mak, dak ka heboh tu leo kelah ko. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak, apa kaba? Pakai den bapitih dulu, Mak. Ko dak bareh jadi jo. Tu kana. Yo, lu makan anak den dari pagi yo, Mak. An batanak den dulu. Ah, itu. Amak kecek ka kau. Ah, amak mancari jodoh kau dak namuah. Mancari laki tu. Ka kasak kau sa, ka kecek kau sa. Ino nan amak carian tu den dak suko tu, Mak. Dak suko bana lah, paruik awak kanyang die. Kau indak mati kalaparan kau. Ah, dak ado ka disalang ka kau tu. Ah, mati dah dak makan. Iyo, mati dah dak makan, dak ado nah. Ai, ka amak surang minjam, dapek tu. Itu nah, dapek, dah dapek minjam di amak tu. Itu gua kalapau. Utang den bareh baliak, Wak. Dak ado ka utang-utang kini doh lai. Utang patang bayia lu. Iyo, iyo, lu batanak den dari pagi tu, yo. Dak tahu den doh tu urusan kau nah. Yang ka patang lu bayia doh lai, lah bara minggu kau barutang-barutang ka niak lu, doh kau bayia doh lai. Isuak den bayia, tarimo pitih isuak bayia, aki den bayia. Dak ado tu doh janji kau model itu ah taruih. Eh, alah manangih-nangih anak den kalaparan dari tadi, lu batanak den doh lai, yo. Ndak tahu den deh urusan kau nah. Cek lai den ndak ado pitih, ndak ado bareh doh untuak diutangan doh. Oh, nak ka ditanak tu. Eh, payah bana nyo jo, ka dimakan tu lai ko, lah manangih anak ah. Yo, amak ndak dapek, urang lapau ndak dapek. Ah, nan ka ditanak tu. Iyo, anak tu. masak nasi tu, Mak? Paruik den lah lapa, Mak. Eh, saba dulu yo, Nak. Sabanta lai masak mah. Yolah, Mak, den nanti lu, Mak. Nanti nasi masak. Alun masak nasi tadi lai, Mak. Lah lapa paruik den, Mak, ah. Alun lai, Nak. Tunggu dulu, Nak. Lamo bana Mak masak nasi. Oh, ni, Mak.